Ha'u mós dezeja ba fulan ida-ne'e nu'udar fulan Tatoli. Tatoli mós iha tempu badak sei halo nia aniversáriu ba ezisténsia 10 anos nian. Ne'ebé parabéns ba staff hotu iha Tatoli nian. Ho esperansa katak sei bele halo di'ak liután ba estadu ne'e, ba nasaun ne'e, liuhosi knaar imi-nian nu'udar média. Média bele transmite informasaun sira ne'ebé mak di'ak ba komunidade, ne'ebé dala ida tan, parabéns ba Tatoli, semoga susesu nafatin iha futuru. Ba Tatoli, ha'u hanoin kmanek wa'in ba ita-boot sira, Tatoli tenke ser sai matan, tilun, ibun, ain no liman ba povu sira-nia halerik, atu nune'e ita-nia na'i-ulun sira ne'ebé jere hela, serví hela rai ida-ne'e, bele hatene tuir povu nia hakarak. Tanba ne'e, husu ba Tatoli atu firme nafatin, Tatoli buat ne'ebé loos, Tatoli buat ne'ebé mak iha radar demokrasia nia laran, i tenke ser sai ona matan no tilun ba povu kbiit-laek. Parabéns, i parabéns, parabéns ba Tatoli, ba tinan 10 nian.